Ассалаумағалейкум. Даусыз естіп осы арғы беттегі балапандар. Сізге сәлем беріп отыр. Ассалаумағалейкум аға. Амансыз ба? Рахмет айналайын. Саусақтарыңа Құдай сырқат бермесін. Рахмет, рахмет. Осы өнерге күйге домбыраға ғашық болып өтсеңдер, кітапқа көп уақыт бөлсеңдер. Жа, қалыны көгі, алогы. Біз алған, сіз алған білімді ешкім тартып алмайды. Қолыңа домбыра алдың ба, соның шығуға. Егер де жазушы болып жатсаң, ақын болып жатсаң, Құдай сыйған. Ингай шын, нен қабы, оны тебе мей қасында. Музыка, бұл сенің нәпсіңе қарамайды. Күй аударманы қажет етпейді. Жапон жерінде де болдым, Қытайда да, Италияда, басқа қаншама елдерде болдым. Бұл көкірек көз құлақтың саңылауы керек. Сондықтан мен осы жастарға мен соны айтқым келер едім. Осы күйге Қымар болыңдар. Қауда, қауда, қауда. Қымар болыңдар.